Cora' tang kawan rowa, kana'. Hai, Bro. Oi. Iyâ, apa, kawan? Biasa manossa odi', kawan. La bâdâ bhâi. Iyâ. Bâdâ andi' masalah macam biasa nih. Bâdâ masalah, Keng. Dâ' remma yâ, sè ada masalah. Apa masalahna, kawan? Mayu toju' dâ' sè, mungkin andi' masalah, yuk. Berapa desa? Arapa, kawan? Itu kajâ' galo deh, yâ. Masalahna apa? Iyâ, masalahna cewek. Tang cewek, Pak. Dina karena ikaco. Sampai atokar bân kori bân masalah yang gini. Oh, masalah rèng binè' jiyâ tèghâ karowa bi' kakè. Iyâ, mangkana, Mat, sè rèng binè', Mat. Mon bân ko' bâgi ko' rèng binè' harga diri, Mat, iyâ, Mat. Sè binè' rèya, rè. Iyâ, raddhin cewek kakè, Bro. Mata kalèbunna orèng. Cè' raddhinna cewek, iyâ. Makè engko' lebur. Apa, Mat? Cè' la rèng lakè', yâ, ta' pagghun lebur ka rèng binè'. Bânnè masalana raddhin ta' raddhinna, Kè. Kèng mon engko' la kadhung èsto ka sèttong rèng binè', aku bilâ bi' engko' èpartahanaghi, na. Dâ' iyâ. Kèng sayang, tang cewek pas bur-leburan bân orèng, sampè' engko' akar tatokar, ri', bân. Sè lakè' sapa? Arèya sè lakè'. Sè atokar bân engko' ri'-bâri'in. Kèng coma sayang, pas bâdâ orèng sè ta' èkennal engko' nokol dâri budi, sampè' engko' rè pingsan ri'-bâri'in. Oh, ajiyâ. Iyâ. Apa sè èpèkkèr? Yâ wis, engko' molè kali yâ. Molè? Iyâ. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Gawat, gawat. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Bib, Bib, Bib. Bib, bâdâ apa, kawan? Matè ghâllu musik. Bâdâ apa? Di bâring na'-kana' sè nokol kakè, ro, nyarè kakè polè. Karena rèng binè', ro. Tang cewek juga. Iyâ, di bâring, ro, Bib, satu karung kakè, ro. Mesti balas dendam, Bib. Iyâ, tao kok. Sè ngala' tang cewek. Kawan. Tao kok, Cak. Janjian dia jo. Jadian bagi apa? Kok sedih. Kawan, apa dendam kok bendhâk kira iyâ, ro. Oh, iyâ. Yen aju ta' tao aja kok sè nokol di bâring. Kok padâ kècè' ka atèn, Bib? Dâremma masalah, Bib. Yâ, sebenarnya apa kèn dâremma, yâ? Yâ, mon menurut engko' tetep yâ, tetep, Bib, kok. Soalnya kok ta' tarèma sakalè tang cewek. Masa dia kocak jadian 7 bulân, sedangkan bân kok sabulân. Sè dimma kok cè' bâjina kan? Dhâddhi dâremma, Bib. Kok bân kakè terancam nyawana, Bib. Yâ, dâremma carana kita harus satu beda pada, kawan. Iyâ, mungkin iyâ. Tapi kan di bâring kan sè tokol lebbi engko' mon dâ' iyâ. Iyâ memang sih. Cuman engko' ta' puas hati. Tiba-tiba engko' telepon tang cewek, ah, tiba-tiba yâ, kata tang HP, yâ. Aju engko' sasakè' atè. Sedangkan hubungan bân engko' sabulân, ah, kocak ka dia, kocak 7 bulân. Aju engko' sasakè' jaman. Oh, yâ iyâ. Kakè bi' engko' sè anggep kanca sèyang kalabân malem. Ternyata è tang budi kakè dâ' iyâ. Oh iyâ, kor la padâ tao jhâ' bahwa kakè rè kanca sè palèng pengkhianat. Berarti kakè rè bâri' sè nokol engko' dâri budi. Hah? Mon iyâ arapa? Bâru tao kakè, bahwa engko' dhâddhi pengkhianat. Maona kakè apa satèya? Kakè kan la tao kan masalana apa? Hah? Kan polè engko' sè nokol kakè. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, pesan-pesan aja, pon sahabat nanti, apa dhâddhi bhâi tokar, Pak. Iyâ, mayu, boleh. Bib.